So that's the person who send it, you know, they watch the program and they're trying to say they can support as much as they can with some protective gear. Yeah. So him wanna known as Regent Street. 'Cause him used to live in Regent Street, so him don't want no name call, him just wanna be known as Regent Street. So he can just thank Regent Street. Regent Street. Yeah. Big up yuhself, Regent Street, and thanks fi help mi. Nuff love. So you have your welding helmet now, right? So this is Wormy in the kitchen. This is how Wormy do it. Can't get dem boil out, yuh see it? Oh. Just 15 minutes simmer, dem just simmer down. Yeah. So this is Wormy Chicken Foot Steppers in the kitchen. One pepper in dem, even cut him, just make him go and soak. Looking good, looking good. Beautiful. Beautiful. Torpedo seh beautiful. So, already ready fi bed. 5 minutes now. You ready? Ground food dem simmer down, yuh know, I eat dem. Oh, Wormy look like yuh a real chef thing, mi nah lie, yuh know. Natural, natural. Ah, yuh coulda want fi do? Yeah, like, man. For your future business? Yeah, man, that a mi skill, yuh know, genius. Cooking? Yeah. Okay, okay. Chef, man. That take a likkle piece of high school. Mi nuh know weh dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie that. Mi a step up inna life, dem nuh like that. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, yeah, bread and tea, yuh know. Mix tea, yuh know what I'm saying? Remember dem old school tea. Yeah. Just a come over some work and now just a mix some mortar and everything and, yeah. Yuh see, bread and bread and well soak. Yeah, bread soak and tea and, yeah. Mix him tea, mix him tea, ready tea. Yeah, ready tea, bread and tea. Yeah, rub it too. Yeah, bread inna tea. So we a come so. Dem a come sell dem side 'cause yuh have to come. Yeah, a long time thing that. Yuh know, so what time we come so with bread inna tea like so we can. Yeah, 'cause some used to dip my bread inna my tea when I look at you. Yeah. And especially chocolate tea. All right, so hottest tea that. Yeah. Chocolate tea. Cup of tea. Hey, one day mi brother got tea go, mi granny tea, chocolate tea, and seh it cool. I saw the man put in him mouth, man spit it out. Hottest tea that, chocolate tea. Yeah. Chocolate tea and porridge. And that is Yeah, man. No, no, pull up mine. Mi can tell. I just weed. Helmet, is a helmet in there. Where is the helmet? Red one, red one. Yeah. But straight my gun, yeah. Yeah, man. Beautiful. That, don't knock it up one day. Pull it out. Pull it out. Boom. There it is. Alright, Baja, Denny's a give back a strength. Yeah, I like that, you know. Really, yeah. Energy up. Yeah. Yeah. She give him back a little strength. Fast, you know? Yeah. And we really appreciate that, you know. Not many is like that. No. Good when you can give back, you know? Yeah, yeah. I go, yeah, just a soap now, like so. Yeah. Water, you know? Place soap right up, right, right up. Quick and fast. Ready now. How is Sam gone? Oh. Work in progress. See the rims dem. Rims a go pon the BMW, Sam. Sam get him rims fi go pon him BMW. fi di coal stove. Two BMW coal stove wi a get from di Dream Team, right, Sam? Eh? Wi a get two BMW coal stove. Yeah, man, tell dem. Hear mi? Oh, Hero? Yeah. So yuh have dem now? Yeah, man. I think I might get some kids there. Yeah. Alright then. So tomorrow start. Yeah, so tomorrow yuh start box it off. Yeah, man. Mi like dat, mi like dat, mi like dat, mi like dat. We on the go, we on the go now, Sam. Getting two. Mi like dat, mi don't do it too, man. Mi like dat, dat one a nice. Yo. Tie box. Take the tie box. Take it out. Take it out of box. Take it out of it? Yeah. Oh. Pull it out so yuh can see. Yeah, pull it out. Next side. See there. Yuh get yuh transformer helmet, no transformer, Iron Man. So yuh get yuh Iron Man helmet. Take it out of di bag, Sam, see. Man, a Iron Man. Oh. Mek Sam see. A bossy one dat, man, Sam, a di proper one. Dat a di head part. Yeah, man. Yeah, one is right through. Right, one is right through, right through. And then the light is in dark. Yeah. Yuh see? Like this. Yeah, man. Yeah, man, dat one. A one a di proper one. It have gauge inna it, man, Sam. Yeah, it have gauge. It have gauge inside. So that's the person who send it, yuh know, dem watch di program and dem trying to seh dem can support as much as dem can with some protective gear. Yeah. So him waan known as Regent Street. 'Cause him used to live in Regent Street, so him don't want no name call, him just waan be known as Regent Street. So yuh can just thank Regent Street. Regent Street. Yeah. Big up yuhself, Regent Street, and thanks fi help mi. Nuff love. So yuh have yuh welding helmet now, right? So do di this side or so. This. Put it on and try it. Put it on and try it now. When yuh have it on, just try it. It have gauge inna it. Yeah. It have a proper one, man. It have all di gauge inside it. Thing to man, brother, look here. See it, man. It have gauge fi gauge di look and Gauge di look, brother, man. Well, yo, dem side a Donors dem love yuh. Donors dem love yuh, man. Di Regent Street him name, yuh know. Big up di donors dem. Regent Street, big up yuhself. Yeah, love weh yuh do, youth. Big up inna Regent Street. Mi love dem, love dem, brother. Yeah, man. Carla, Oliver, yo, big up unuh self. Nothing but love. Nothing but love. Straight love. A dat wi a deal with. See it, see it, yeah, man. When I deal with love, nuh come round, brother. Yeah. Love wi a deal with. Straight love. 22. Straight love. Yeah, man. Straight love wi a deal with. Nothing but love, man. I have to keep it. And di fake love thing, brother. No. Straight love from yuh heart. Straight love from yuh heart wi a deal with. Real from yuh heart. Yeah, man. Dat wi a deal with right now. Yeah. Progress, 'cause that's the only way it can grow, yuh know. Yeah, man. Only way, man. Only way. Only way, genius, man. Progress, man. Yeah, man. Straight. Dat wi a deal with. Work off and stick together, yuh know. Yeah, genius. No, so together. Together, yeah, man. Together. Genius, man. Up to the genius. Big up yuh first. Beg yuh mek wi stay together. As we seh. Yeah. Yeah, because yuh know yuh got time when time things kinda slow down. Slow. This is weh Father gotta look fi see when time things slow down. Yeah. Fi see how we go operate. Yeah. Yuh know, when time when the donation dem come in, just wanna see how we operate. How we operate. But once my plant tree dem a gone and market tree dem, yeah. Yeah. Father God nuh sleep, Father God give everybody a test. Yeah, man. Test, yeah, man. Everyone a test. Sometime coffee. So, right, I'm always saying, sometime tea, sometime coffee, and sometime water. Yeah. Sometime have to give thanks. Yuh know, all the prayers and we go to bed and call it give thanks. Yeah. Yuh know. So we give thanks. See there? All right, Junior, you that. You're on the road to success right now, you know? Yeah. So that's it. You're well protected by the eyes. Yeah. And we have Dream Team, two burner stove we start building now. Mary D purchase it for the kitchen. So, yeah, him and Sam deh yah. And sort it out, yuh know, go already. Natish, come, Natish, come. So your mommy can come tell Regent Street thanks as well. See your mommy coming in here. They can Regent Street team helmet, welding helmet. Look like Iron Man now, right? Yeah, man. Real working man. Yeah. Him one known as Regent Street. Regent Street. Big up yourself and thanks for the working gears. Your food basket never empty. May God always guide and protect you and your family. Yeah. Always. Always. Love. And one love alone. One team, Dream Team, the only real team. The only real team. Oh, see, you have the program in right there, so. Here is your cap. Official. Official working man. Put that on the Yeah. Like real Iron Man. Oh. Chop off already. Well, well, well. We got Wow in the kitchen and Wormy in the kitchen. You know, foot today. Cooking steppers, cooking chicken foot. Wormy in the kitchen, cooking chicken foot today. Make it work. So we give thanks. We give thanks to. All right, yeah, mi tell yuh, man, everybody a smell the pot, Wormy. Everybody a smell the pot, Wormy. Even Oliver smell the pot from afar. The man, whoa, yo, Oliver seh, yo, Wormy, Wormy in the kitchen. Back cooking. A mile away. See it there. See it there, we have a slice fish. So we have to big up Anonymous. Yeah. We have to big up Anonymous from the UK. Jah, Jah. Anonymous, big up. Yeah, so we have to big up Anonymous from the UK. Anonymous, big up, give thanks, you know, every time for the meal, you know. Give thanks, I love Anonymous, you know, UK, love. Don't know. Anonymous. Anonymous. Mi a do some ground food, you know. Yeah. Anonymous from the UK provide the meal for Dream Team today. After dem hard, hard casting a floor there today. Tough dumpling, you know, yam and banana. So dem want some hard boiled dumpling with some hard boiled chicken foot and some sliced fish. Nice. Nice, yeah. One big pot of chicken foot. And well, oh, so the season that they put in a Wormy. So this is Wormy in the kitchen. This is how Wormy do it. Can't get dem boil out, that's it. Oh. Just put in and it simmer down, just simmer down. Yeah. So this is Wormy chicken foot steppers in the kitchen. One pepper in dem, even cut him, just make him go and soak. Looking good, looking good. Beautiful. Beautiful. Torpedo seh beautiful. So, ready fi belly. 5 minutes now. Ready. Ground food dem simmer down, yuh know, a little. Oh, Remy look like yuh a real chef ting, mi nah lie, yuh know. Natural, natural. A it yuh did want fi do? Yeah, man. Like fi a future business? Yeah, man, dat a mi skill, yuh know, genius. Cooking? Yeah. Okay, okay. Chef, man. I tek a likkle piece inna school, but never finish up, yuh see it? Oh, yuh do it inna school? Yeah. Okay, so art, art, do the art. Yeah, yeah. If yuh don't know, never really finish up. If yuh go back a couple more months, yuh see it. Oh, okay. So yuh did go back for a couple more course? Yeah, yeah, but mi never really go back. To finish. Yeah, yeah. Well, mi can see it, yuh know, and di people dem always talk about it when dem inna di kitchen. Different. I know, yeah. So it's a good look. Get it? So at least yuh know seh then Wormy da love do some cooking fi di future. Yeah. As a likkle business restaurant, see mi a go and do ting natural. Natural. So it's a start fi where we are now, yuh know. It's a start. Yeah. Weh seh, wash it, smell it. Yeah, man, steppers look good. Chicken foot, AKA steppers. So blessings and blessings, man. Thank you so much, Anonymous from the UK, for this meal. Thank you so much. So we have eat and what the ground provide. Yuh know. So we have eat and see it deh. Ah, ground food, banana. More ground, what the ground provide, yuh know. Sure. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah, man. Yeah, man. Di man deh go school fi it, yuh know. Yeah, man, man like mi go school, a ball mi go fi play, yuh know. Yeah. Yeah, but yuh know, mi have a cooking skill in long time, yuh know. Yes, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yes, inside, man. Yuh must have give birth, yuh cook from, yuh know, wow, shit. 1988, yuh know. Mi first pot dat from 88, 1988. Yeah. Yeah, mi mother did a cook di food already. Gilbert go come. Mother did a cook already, yuh know, but mi finish. Yeah, and Gilbert go come and mi finish cook di food, yuh know. Yeah. Yeah, man, a 9 year old dem time, yuh know. When yuh just start cook. Yeah, man. 9 year old time Gilbert come. Yeah. 1988, mi just a cook, yuh know, mi a cook saltfish and dumpling with scallion and onion and pepper. No ackee, no butter bean. No, yuh see mi a no beer bean. Come here, sir. Mi a seh, yeah. Yeah, man. And a Gilbert days, dem days deh, yuh know. And Grace come now with di right product dem, yuh see mi a seh. Thank God fi Grace again, yuh know. Of course. Yeah, 'cause dem come with di real product, yuh know. Di all-purpose season and all dem ting deh. Fish season, chicken season, chicken, wow, big spice dem come with, yuh see. Yeah. Yeah, mi thank Lasco too, 'cause dem come with di mackerel, dem Lasco mackerel. Wow. Wow, wow. Chunky, yuh know. Wow. Yeah, so, yuh know, from dem time mi a cook people. Yeah. Yeah, man, yuh know. Yes, yes, really. Dem time mi cook mi first pot. Yeah. Yeah, man, mi first pot dat, yuh know, and after dat, start mi own pot, yuh know. Yeah. Look out, yuh know. Jolly house, yuh know, mi just start cook fi di, yeah, cook fi di mother. Yuh know. Yeah, yeah, cook fi di kids dem, yuh know. No, mi girl dem, dem time a play dolly house. Dem a play dolly house, sometime mi a cook, yuh know. Yeah. Yeah, man. Look, look, beanie, cheese, yeah. Baja. Yuh know? Yeah, man. Yuh see mi? Yes, man. Where mi pot? Yeah, man. So, a steppers. A steppers. Steppers. Stepping razor. Yes, sir. Deh a do some clean up, a cook, chop up some duck, some yam. Di ground provide. And some ground product, yuh know. Yeah. And get di box season up at di same time, yuh know. Yeah, yeah, so, yeah. Whole heap a love, man. Just yeah, man. Go on, do di right thing. Yeah. Yeah, man. So, general name again? Anonymous. Anonymous. Yeah, fi di meal. Anonymous, yuh know. Nuff love, yuh know. Whole heap a respect too. Yeah, fi di team, yuh see? Yeah, yeah. Anonymous. Big up yuhself. Big up. Everything. One team, yuh know, Anonymous. Dream team. Yeah, man. Watch out. Yeah, di yam dem people gone in yet, yuh know, yuh know? Yeah. Yeah, different. Yam dem cause mi nuh waan cut dem up, so dem go mash up, so mi a drop dem in big. Yeah, yeah. Dem proper bwoy, mi can chop dem up, yuh know? Chop dem up, alright then. Yeah, cut dem up, yuh know, chop dem up, tell dem, yuh know? See that. So we give thanks, blessings and thank you so much, Anonymous from the UK for providing this meal. Thank you so very much, Anonymous. Yeah. Yuh see mi? Yeah, man. Pay fi di Dream Team youth dem, yuh know? And di Dream Team alone a eat food, yuh know. Everybody. Everybody, cause yuh have people pass through and get food. Same way. Yuh see? Same way. Anonymous, nuff love, whole heap a respect. Anonymous, go look pon di kitchen and search stay, yuh know. See there? Yeah, dem take a view and look, yuh see? Yeah. Yeah, so search stay. We deh inna di kitchen, Anonymous. Yeah, alright then. We give check di kitchen, man. Everything so alright. Everything alright. Yeah, man. Big up yuhself, yuh know. Anonymous, blessings. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.